Bandolo o Kristo Yesu musangu mbe na binya. Dibolelo ba masoma numatimbisele muya mwa penya onyola su ilibate. Onyola wenge dimanyungume eyala o kalata Yoane bepasidom na mtoba mwemba mlonde lombi. Ndena di malanga mo esele dilonge mwenge mulombi na minei ngika punda bwam minia se bona. Kika punda bwam minia se bona mputa komabela muti. Yesu aboli bato mudima sesa sesa somona muta. Njika punda bwami nyasebona mputa komabela mudi. Mongwane dasu njika bosangi sesa sesa somona muta. Omiende mongo Yehova ndedi mapono. Abia biso momene o eyalango o Kristo Yesu sango. Amen. Yohane bepasidom na mtoba mwemba mulonde lombi otenetila bena nde apoite amende dumele wase onyola bobe na onyola temela sim na onyola muka. Amen. Bandolo o Kristo omin minya ngayasu juke alamudi mpuli mwasu mwajene bebole bamdi msangi o malonge maba balakisane loba nin ponda nyipeja bia biso mun mwemba mwena mu maleyende dongo la janda la bepoyedi bamdi msangi eyala emakwalisane bisona mu maponde odomele wase onyola bobe temela sim na muka. Nge ya pule kwalena emala painse bana baloba na bawele sontane nje na ye bobe nje na ye temela sim na nje na ye bikaisedi. Bandolo o Kristo eyala ye momele biso emabise biso na mototo mo atiti na wele kwala na Yesu nde Kristo esi betongo ya na mudi. Ninkanya plan de kwala na juke ala mudi di mapainse mambo. Mumidi pende mongwane biso wele jemba. Nje na ye bobe. Nde anyandolo moto abangi te jemba to mudi muleyele ndemo. Ke yeke itenge aimende onumsele bebolo bamudi. O dijanda dibe ipenye na kasala mudi musangi momene monde di matese biso wonja monde di mabole biso be Christe mopende di mabole biso na jongwa ne biso osengane Yehova. O njakonya iwiye mumanongo epolo nde yetena di tobimo Tɔ mɔ́ pɛ́ mú sí mɛndɛ́ ja nyana mú tití dikɔ́m lá mpóŋ, mú tití dikɔ́m lá mawɔndɔn. Ɓotea na póndá dí mawándanɔ́ njé ná yé ɓoɓé mɔ́ pɛ́ mú mapandá ndé son na son. Papa lóba á ɓee bisɔ́, onín póndá toɓótoɓó, na yétɛ na mú mudí mú pɔyédi bisɔ́. Di sí ɓáŋgá mɔ́, di sí tɔ́ɓɔ́ mɔ́, ó Kristo Yesu nyá bundɛa. Amen. Owa tete ndé di maɓolanɔ́ masóma, ónyólá ndedáŋgɔ na muyáó mɔ́ŋgɔ́ má liɛnɔ́ bisɔ́ póndá ésɛ́, na mpúli mɔ́ŋgɔ́ ná tɔ mɔ́ a sí pimbéá ndé ná ɓɛ́sɛ̄ ɓá wɛlɛ pɔ ó joŋgisɛ. Ódina lá Yésu Kristo ndé ná masɔ́smɛnɔ́ wá ate, ná wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó liɛlɛ muyáó mɔ́ŋgɔ́, wá ɓee ɓáná ɓɔ́ŋgɔ́ njé e ɓaɓɔ́ musɛ̂ŋ ómún mudio. Na makwánɛ́ wá ónyólá ɓaɓówedi, tete na makwánɛ́ owá ónyólá ó ɓeboa, muká mwâm mwá njiɓa, ónyólá ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓɔ́lɔ́nɛ́ múna, tete yé na ekombo ó diá lɔ́ŋgɔ̄, ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ̄ a sáŋgó, timbísɛ́lɛ́ mambo pényá, mudí mɔ́ŋgɔ́ mwá loŋgɛ́, mwéná mú ɓóki, mú ɓeŋge ɓoleɓoló, ndé ɓáná ɓɔ́ŋgɔ ɓá kasi pé ɓoláō ó mudí na ó mbálɛ. Námsɛ́ tete námsɛ́ e ɓolá maá mɔ́ŋgɔ ó tétina nín nyɔŋɔn na kɛ́ŋgɛ́ ŋgáŋgɔ é liɛlɛ nyólo ódina lá tete múna na mudí musáŋgí ndé ná makwanɔ́ wá na ɓola lá wá masóma. Amen.